Hoy trataré de vencer mi récord, pero no usaré este cubo. Voy a usar este cubo que tiene más fluidez. Empezamos. Mi récord es de 39 segundos y me ha costado mucho poder vencer ese récord. Pero veré si hoy puedo hacerlo y lo grabaré en video para ustedes. Y mi tiempo final es de 46 segundos. Tal vez para la próxima.